Goodemorjes aula. Mien Nomen es Jacob Cornelsen. Mie freit daut, daut jie en Läwenswota sent vondoag zemorjes. Hia sent een poa Dinja, waut jie kjennen doonen, ea dise Service aunfangt. Wan jie ha Kjinja metjebrocht, jie kjennen dee no de Kjinjakjoakj brinjen, von gaunz kjliene Babys bat 12 Joa oolt. De 6-joasche bat 12-joasche Kjinja, dee han eene Tiet, wua see woaren Gott aunbäden em Jesank, see han eene Tiet, wua see jäwen kjennen, un uk eene Bootschoft hieren opp een Wajch, waut see kjennen vestonen. Wie haben daut opp soon Wajch jemoakt, daut et interessaunt es un daut et secha es fa june Kjinja. Wan junt mea Information fält vondoag ooda jie Froagen haben, jie kjennen no dän Information-Desch gonen, doa sent some Menschen, dee kjennen junt doa halpen. Wie haben noch een poa Minuten, bat de Service aunfangt. Jie kjennen no de Hebrews Café gonen, junt doa een Drinkj holen, Koffe ooda Tee, dee sent fa frie. Un dan komt en de Kjoakj nenn, un dan well wie Gott aunfangen to lowen un to priesen en Jesank. Un dan no däm, dan woat een von onse Pastors hia sennen, dee woat eene goode, kloare, praktische Bootschoft haben fa junt vondoag. Un no däm woat uk eene Tiet sennen, wua jie jäwen kjennen. Wie sent bloos soo schaftich, daut jie en Läwenswota sent vondoag, un wie wenschen junt bloos een gooden Zemorjes. Wäa begroft unja miene Schaund? Wäa kaun droagen auleen soone Wäaj? Daut wia mien Grauf, bat ekj die funk. Ekj odemd, oba ekj läw nich. Miene Fäla hilt ekj wajch vom Licht. Daut wia mien Grauf, bat ekj die funk. Du roofst mie no, un ekj ran rut ut daut Grauf, rut ut däm Diestren, en diene Harlichkjeit. daut nich wundavoll, daut wie soon groota, majchtja Gott kjennen aunbäden? Ekj jleew, wie stalen ons noch mol väa, hee sett em Himmel opp sienen grooten Troon, majchtich un stoakj, gaunz soo stell sett hee doa un hee es groot un stoakj. Un ekj jleew, wie vejäten noch mol, daut hee nich bloos groot un stoakj un majchtich es. Hee es uk, hee jeft waut om Rom aun de kjliene Dinja. Hee es saunft, hee es jeduldich, hee haft een weekjet Hoat. Hee jeft waut om Rom. Un wan wie derch kjliene Dinja gonen, nich bloos wan wie veleicht wäm veloaren haben un eene sea schwoare Tiet derchgonen, hee es uk doa, wan wie ons veleicht een bät jekjielt haben ooda wan wie een bät een schwoaren Dach haben wäajen eene Sach. Hee es doa, wan wie groote Dinja derchgonen, un hee es uk krakjt deselwje Gott, wan wie kjliene Dinja derchgonen doonen. Hee es en Kontroll, wan du am latst en Kontroll sennen äwa diene Sachen. Soo lot am diene Sachen, waut emma du dise Wäakj best derchjegonen, waut emma die aum Hoat licht, jeff am daut un lot am Kontroll haben äwa daut. Woo kaun ekj seenen, daut es goot, wan miene Stemm schwoa räden kaun? Woo kaun ekj die een Leet sinjen en de Medd von disen Kaumf? Jesus, bejäajnst du mie hia, lot dien Fräd äwa mie komen. Mie fält die mea aus verhäa, lia miene Seel to seenen. Mien Gott es noch en Kontroll, un hee rejieet opp sien Troon. Wan dee Boaj uk schedden un mea Wellen rom, ekj sinj, miene Seel es tofräd, mien Gott es noch en Kontroll. Du latst mie niemols auleen, wan de Welt mie uk velat. En aul mien Trua un Noot, daut vetusch ekj von de Kroon. Dankscheen fa bliewen bie mie, wan de Nacht dicht bie kjemt. Waut emma passieet, du blifst doch Gott, ekj woa wada sinjen. Mien Gott es noch en Kontroll, un hee rejieet opp sien Troon. Wan de Boaj uk schedden un mea Wellen rom, ekj sinj, miene Seel es tofräd, mien Gott es noch en Kontroll. Wie haben eenen grooten Gott. Ons Gott, dee es soo groot, daut hee helt dise gaunze Welt enne Haunt. Un hee es oba to dänselwjen Tiet soo kjlien, daut hee helt krakjt mie un hee helt krakjt die. Jeit daut nich scheen, derch Leeda am aunbäden un bloos am lowen un priesen fa wäa hee es? Hey, dankscheen fa metsinjen, jie kjennen junt dolsaten. Hey, goot Morjes, Kjoakj. Welkom hia. Mie freit daut, daut jie hia sent. Uk dee aun Livestream. Mie freit daut, daut jie ons kjikjen doonen von tus. Ekj hop, daut jie kjrieen een Säajen hia derch dise näakjste Stund. Hey, wie haben hia een Wuat enne Kjoakj, dee sajcht: Gott säajent Eenichkjeit, toop erreichst wie mea. Un wan wie äwa de Jeschicht kjikjen doonen von Läwenswota, Eenichkjeit es een sea grootet Poat jewast, wuarom wie haben kunt soo väl Menschen erreichen, aus waut wie haben kunt erreichen äwa de latste Joaren. Soo, un ekj well ons bloos Moot moaken, daut wie ons eenich sent, wua emma du best, wua emma du methalpen deist hia enne Kjoakj. Sie die eenich met de Persoon, wäa dien Methalpa es, waut doa soo met die schaufen deit en dän Area, wua emma du methalpen deist. Weetst waut, daut es een Doont, wan daut goanich emma aules no onse Kjlia no jeit. Daut jeit goanich aula no miene Kjlia no. Oba weetst waut? Daut jeit uk goanich om mie. Daut jeit om Jesus. Soo, wie wellen Menschen fa Jesus erreichen, soo daut haft goanich to doonen, aus daut miene Kjlia es ooda nich. Daut haft to doonen, daut wie toop schaufen, wäajens wie woaren mea erreichen, wan wie kjennen daut toop doonen. Soo, eenich sennen kjemt nich von selfst. Eenich sennen, daut kjemt von eene Entscheidunk. Un well mol sajen, en onse Leidaschoft, wäajens wie ons leidenda Prädja storf, daut onse Leidaschoft ons leiden deit en Eenichkjeit, daut kjemt nich von selfst. De Leidasch, dee entscheiden, daut see woaren sikj eenich sennen. Un ekj well ons bloos aula Moot moaken. Ekj weet nich, wanea du bäden deist, aus du aun de Zemorjes bätst, aun de Sowes, ooda veleicht beides. Wan emma du en diene Jebädstiet best, well wie fa de Kjoakj bäden, well wie fa de Methalpa bäden, daut wie ons eenich bliewen, daut de Elders sikj woaren eenich bliewen. Wäajens, well wie nich vejäten, Gott säajent Eenichkjeit, toop erreichst wie mea. Hey, vondoag es een gaunz besondra Dach. Pastor John woat nopp komen. Wie wellen hia vondoag eene Leidaschoftbestädigung haben fa een Senior Pastor hia soo enne Kjoakj. Ekj woa Pastor Jacob un Christy nopp kjrieen met äare Famielje, Pastor Benny un Erna, Pastor Albert un Teresa un miene Fru Lorna. Soo aus Fernando aul säd, daut es een sea wichtja Dach fa ons vondoag. Un weet jie, aus Jesus opp dise Ieed wia un de Kjoakj aunfunk, ooda dän Grunt läd fa de Kjoakj, dan deed hee twee Dinja. Wan Jesus sajcht: "Ekj well miene Kjoakj buen", oba hee deed daut derch Menschen. Un dan deed Jesus sikj siene Jinja roopen, dee waut de Kjoakj wudden leiden, un dan deed hee dee schekjen. Un dee beid Stoopen sent sea wichtich fa ons leidenda Prädja, ons tookjinftja leidenda Prädja, ooda von hia wieda, daut wie daut kloa haben, daut Jacob, Pastor Jacob, hee es jeroopen von Gott dit, un daut es sea kloa jeworden äwa de latste Moonat, daut Gott haft am fa dit jeroopen. Oba vondoag doo wie soo to sajen am schekjen. Un soo, daut Jebäd waut wie vondoag doonen, daut es nich daut hee nu eene aundre Persoon woat, oba wie doonen en Jesus sienen Nomen am schekjen fa de Oabeit waut Gott am jeroopen haft. Soo, wie woaren äwa am bäden un dan woa ekj noch een bät waut sajen. Ekj wudd de Vesaumlunk froagen, daut jie wudden oppstonen, strakjt wellich june Henj ut hia äwa an un wie wellen toop bäden. Ons himlischa Voda, wie danken die fa daut du hast de Kjoakj jegrindt. Du schekjst Jesus ieeschtens fa onse Sind to stoawen, un derch daut kjenn wie nu enne Kjoakj han, wie kjennen Vejäwunk han fa onse Sinden. Un Herr, vondoag erkjan wie, daut du deist Menschen roopen un du deist Menschen schekjen, om dise Kjoakj leiden. Wie danken die fa Pastor Jacob. Wie danken die fa daut du am jeroopen hast fa dise Oabeit. Wie danken die, Herr, daut du daut kloa bewäsen hast en de latste Tiet, daut du hast am beroopen fa dise Oabeit. Oba Herr, wie jleewen uk, daut du woascht am nu schekjen fa dise Oabeit. Un nu froag wie em Nomen Jesus Christus, daut du woascht Pastor Jacob fellen met dän Heiljen Jeist, met de Gowen, met dän Charakta, met de Perseenlichkjeiten, waut am woaren fälen, om dise Oabeit doonen. Ekj dank die, Herr, daut du dit leiden deist. Ekj dank die, daut du best daut Haupt von de Kjoakj. Herr, wie moaken am nich daut Haupt von de Kjoakj, oba wie moaken am aus de Leida unja die, ooda wie schekjen am aus de Leida unja die, om de Oabeit doonen, woto du am beroopen hast. Un Herr, ekj dank die, daut du am woascht leiden, du woascht am de Gowen jäwen, du woascht am fellen met Weisheit, un du woascht derch am dise Kjoakj leiden, dise Kjoakj wausen, un daut wie en onse plautdietsch rädende Welt een Unjascheet moaken, een Enfluss sent un väle Menschen fa die jewonnen woaren. Herr, daut es onse Vision aus Kjoakj, dee hast du de Kjoakj jejäft. Un Pastor Jacob nemt de Vision un rant doamet wieda. Un ekj dank die doafäa. Un wie jäwen am en diene Henj un danken die, daut du am woascht begowen, du am woascht am fellen un du woascht am leiden. Ekj bäd uk fa ons aus Vesaumlunk, fa ons aus aundre Elders, daut wie woaren en Eenichkjeit toop stonen un toop erräakj wie mea. Un ekj dank die, Herr, daut du ons woascht leiden un mucht dien Nomen veharlicht woaren, wan et es aula wäajen die. En Jesus sien Nomen. Amen. Ons himlischa Voda, ekj dank die uk gaunz besonda fa Pastor Jacob un Christy un äare gaunze Famielje. Herr, ekj dank die, daut see wellich sent, dise Staup to nämen. Ekj dank die, daut, wan ons aundra Leida veleet, daut du dan een niea nennsatst. Un ekj dank die gaunz besonda fa Christy un fa de Stellunk, waut see woat aunnämen un uk aunjenomen haft aul. Ekj bäd, daut du wurscht äa besonda Weisheit jäwen, to weeten, woo see kaun Jacob daut baste unjastetten. Un uk met aul dee Veauntwuatungen, waut uk fa äa metkomen, daut du äa wurscht Weisheit jäwen, doa Krauft un Freidichkjeit daut to doonen. Ekj dank die fa äare gaunze Famielje. Ekj dank die fa Jacob un Cindy, fa Stanton un Michaela un fa Alyssa un äa Frint un uk fa Jordan. Herr, ekj bäd, daut du wurscht en jieda eenen bloos besonda Krauft jäwen. Ekj dank die, daut see aula die leewen. Un ekj bäd, daut äare Leew fa die wudd bloos wausen. Un daut du wurscht en dien Nomen buen wie uk een Tun von Beschitzunk rom an aus Famielje, rom äare Ehe un uk rom de Ehes von äare Kjinja. Un wie bäden bloos dien Säajen äwa an. Herr, ekj weet, daut Michaela un Stanton wudden uk jieren hia sennen vondoag un see sent nich, kjennen nich hia sennen. Un ekj bäd, daut du wurscht an besonda säajnen vondoag, wan see von doa kjikjen doonen. Un uk dank wie die noch eemol fa daut Väabilt, waut see jewast sent. Ekj bäd, daut see aus Famielje nich woaren derwen soo feelen, see motten nu auleen bäta sennen aus irjent sest wäa. Oba daut see kjennen met äare Gowen, daut see kjennen sikj selfst sennen un daut see kjennen bloos daut doonen, waut du von an velangen deist. Un ekj bäd uk, daut wie aula toop kjennen hinja an stonen un an biestonen. En Jesus sien Nomen. Amen. Ekj well noch een Varsch läsen, besonda fa die, Jacob. Paulus sajcht to Timotäus en 1. Timotäus 4: Hool aun de Schreft to läsen, to prädjen un to lieren, bat ekj komen woa. Vejät nich von de Gow, dee du profeetisch kjrichst, aus de Eltestasch de Henj opp die läden. Un wie jleewen, daut Gott haft die begoft fa dit, jeroopen, un hee schekjt die nu. Un hee haft die de Gowen jejäft. Ekj well fa ons aus Vesaumlunk noch een Varsch läsen. Daut sajcht es dit: Horcht no june Liera un schekjt junt to daut, waut see junt sajen. Dee woaken äwa june Seelen un motten doafäa Räakjenschoft aufjäwen. Daut es bäta fa junt, wan dee daut met Freiden doonen kjennen un nich met Stänen. Ekj well fa Steve, fa junt sajen, daut dankscheen Kjoakj, dankscheen Vesaumlunk, fa soo aus jie Steven biestunden, aus hee ons Leida wia. Hee deed daut met Freid un nich met Stänen. Un ekj wudd junt nu uk aun siene Städ froagen, daut wie Jacob deselwje Respakjt jäwen un daut wie am biestonen un met am toop derch dit gonen, daut hee daut met Freiden kaun doonen un nich met Stänen. Amen. Välmol dankscheen, jie kjennen junt dolsaten. Välmol dankscheen, Elders, fa dän Säajen un fa ons Unjastetten. Välmol dankscheen to junt fa june Unjastettunk. Dit es miene Fru hia, Christy, see es mien basta Frint. Un dit es onse jinjste Dochta, see es Alyssa. Un see es 18. Un dit es Jordan. Dit es mien basta Sän. Dit es mien eensja Sän, Jordan, hee es meist 14. Soo, wie freien ons bloos, daut wie hia kjennen vondoag met junt toop sennen. Un onse Kjinja sent nich aula hia. Un oba ons Herr, daut wie dan noch goot, daut wie dit kjennen doonen hia vondoag met junt toop. Ekj well junt nich sajen, woo oolt ekj sie, oba ekj bruck Papia notes, daut sajcht junt, ekj sie von de 70a Joaren. Un soo ekj well seenen, aus ekj daut vesto, met dise Papieren hia äwa to gonen. Dit sent Cindy un Jakey, dit es onse elste Dochta. See sent hia en Mexiko un see schaufen hia en Lebenswasser Kjoakj met. Un dit es onse Dochta Michaela un äa Maun Stanton. See wonen en Canada, en Winnipeg. Äa woa jie veleicht mol eemol jeseenen haben hia on stage, aus see hia es, daut see deed sinjen leiden. Soo, wie haben eene sea goode Famielje. Ons jeit daut scheen met onse Famielje. Un ekj saj maunchmol, daut es daut baste Dinkj, waut et ons passieet es, to mie un Christy, besied de Jemeenschoft, waut wie haben met Gott, dee es ons wichtja. Un dan kjemt onse Marriage un onse Famielje. Un wie sent bloos sea dankboa doafäa. Ekj sie oppjewossen en Jagüeyes un miene Fru es uk dicht bie. Un dicht bie Jagüeyes oppjewossen, Poat von doa, anyway. Un soo, see rät uk aul meist krakjt rajcht. Un see rät noch een bät soo aus jie hia doonen. Jie sajen een Phone, jie sajen Phone räden. Un ekj saj Phone räden. Un soo, äwa däm woa jie daut veleicht uk noch jelieet haben. Jie räden von Äten. Un ekj hab noch mol hia soo on stage jesajcht, hia woat noch bie de Kjoakj noch Äten sennen. Un jie kjikjen junt toop un froagen, waut es daut? Un soo, wie haben veschiedne Wäaj, woo wie de Dinja sajen. Mie jankat vondoag een bät to kjikjen, wua go wie han? Un soo, dise Bootschoft woat een bät informativo sennen, een bät information sennen, veleicht een bät dolla aus woo deep wie woaren Gott sien Wuat nenkjikjen, oba wie woaren no Jesus kjikjen, woo hee leit un woo hee een deenenda Leida wia. Un wan wie no Jesus kjikjen, dan kjenn wie emma ons some Dinja lieren von am, ooda väl Dinja von am lieren. Un soo, wie woaren daut vondoag uk doonen, woaren no Jesus kjikjen, seenen, woo wie kjennen von am lieren, aus een deenenda Leida sennen. Daut es bloos gaunz wundaboa, wan ekj no Lebenswasser kjikj, von dan es de Aunfank bat nu, waut Gott jedonen haft en Lebenswasser, daut es erstaunent to seenen, waut Gott doa deit derch june Läwes un woo jie Endanis moaken en june ieejne Läwes un en june Omjäajent un uk hia es dit soo en de Kjoakj. Un soo, daut es bloos wundaboa. Soo, ekj well vondoag some Nummasch hia äwa kjikjen, bät seenen, wua wie sent aus Kjoakj. Oba ekj doo dit nich om ons vejlikjen met aundre Kjoakjen, sajen, dit es wua wie sent, daut, jant sent aundre Kjoakjen, daut es nich, waut ekj well doonen. Wie jlikjen de aundre Kjoakjen en onse Jäajent, waut uk daut Evangelium prädjen doonen, un wie sent met an toop opp deselwje Sied, un wie schaufen met an toop aun daut selwje Rikj, to mea Menschen fa Jesus jewennen. Oba mie jankat some Nummasch kjikjen un een bät äwa kjikjen, von wua komen wie un wua go wie han, un daut doo ekj om ons selfst äwahoolen. Wua sent wie jewast un wua go wie han? Un daut kjenn wie äwen aun ons ieejnet Läwen doonen. Noch mol een bät stellhoolen, sajen, von wua kom ekj un waut hab ekj aules beläft un woo wia ekj dan un wua sie ekj nu, hab ekj jewossen un woo komen wie wieda? Un daut es een bät, waut wie wellen vondoag doonen. Wie haben äwa daut latste Joa hab wie kunt fa 497 Menschen bäden. Un dit sent Menschen, waut sent hia no väaren jekomen un haben fa Jebäd jefroacht. Hia es dit soo väaren aum Sindach zemorjes. Ooda jie haben ons jefoont, jie haben ons jesajcht, kjenn jie bäden fa ons, kjenn jie met aunstonen fa ons. Un see haben ons weeten loten äwa WhatsApp ooda waut emma, jie haben ons anyway jefroacht. Soo, ons es daut eene Ea, daut wie dit een Jebädsteam haben un daut wie kjennen fa junt aunstonen en Jebäd. Soo, ekj jleew, dit es wieet, om Gott to danken. Amen. Daut doa soo väl Menschen sent jekomen, sent nich bleed. Un wie haben junt kunt halpen met daut. Un daut es interessaunt, wan ekj noch mol met de Jebädsteam räd un de Testimonies, waut see trigjjäwen von woo Läwes veendat sent, Menschen sent jeheelt worden. Un soo, wie jleewen aun Jebäd un wie jleewen, daut Gott deit Wunda derch Jebäd. Wie haben 45 Menschen jedeept äwa daut latste Joa. Un daut es uk bloos een goodet Dinkj, daut wie daut haben kunt doonen. Menschen sent omjedreit un haben een aundret Läwen jeläft, ooda läwen een aundret Läwen un gonen nu opp een aundren Wajch, haben jedeept. Un see wausen wieda. Un daut es een sea wundaboaret Dinkj. Ekj sie sea mootich fa daut Numma. Ekj wensch, daut wudd wausen. Wie haben 128 Menschen derch de Vision-Klauss derchjenomen. Un de Vision-Klauss, dee doo wie besied en eene aundre Stow, aum Sindach zemorjes ooda en de Wäakj. Un wäa de Vision-Klauss derchjeit, daut sent dee, waut sikj aul jetauft haben loten, see wellen wieda wausen un mea kjanen lieren von de Kjoakj. Ooda wan somebody, wäa well Jlieda woaren, dee well Poat woaren von dise Kjoakj noch mea, dan go jie derch dee Klauss derch. Ooda wan jie wua deenen wellen en dise Kjoakj, un jie wundren, woo es et met dise Kjoakj, woo schauft dee? Un dan saj wie, got derch de Vision-Klauss, dan kjenn jie een bät mea kjanen lieren, wäa dise Kjoakj es. Un soo 128 sent doa derchjegonen daut latste Joa. To Joa, dan haud wie dän Wienachtsdrama hia äwa Wienachten, wia dän dree Sindach aufjespält hia on stage. Un daut wia bloos een sea goodet Event. Un soo wie hauden dee Tiet haud wie doa 4036 Menschen, waut doa derchdreiden, äwa dree Sindach. Mea noch de Methalpa, waut doa wia. Un ekj jleew, daut wia noch bie 140 ooda soo noch mea. Soo, wie hauden een Deel Menschen kunnen Enfluss moaken. Un wie woaren daut wada doonen, lota woa ekj doa een bät mea von räden. Oba wie wellen dit Joa daut wada doonen, dän Wienachtsdrama aufspälen, wua wie no Jesus siene Kjriezjunk kjikjen un no sien Läwen kjikjen un uk kjikjen no siene Jeburt. Un dit Joa, von Januar bat nu, haben wie em Derchschnitt 930 Menschen jehaut, hia es dit soo en de Kjoakj. Un soo, doa sent noch mol Menschen, dee froagen mie soo, wuarom hool jie dise Nummasch? Wuarom es junt daut soo wichtich, daut jie jieda Sindach talen, woo väl Menschen doa sent, woo väl Kjinja doa sent, waut deit junt daut ut? Sent jie bloos hinjaraun no Nummasch? Un ekj saj, yes, wie sent hinjaraun no Nummasch, wiels jieda Numma es eene Seel. Jieda Numma es een Mensch. Un onse Roop un onse Vision es, om Menschen leiden, gaunz hanjejäwne Nofolja Jesus to woaren. Un soo, daut kjenn wie doonen, wan hia Menschen sent. Un uk fa dee, waut online sent. Soo, yes, wie kjikjen no Nummasch. Un ons es daut wichtich, daut wie kloare Nummasch haben un daut wie kjennen mea Menschen beeinflussen, dän Wajch. Lebenswasser, daut es eene Kjoakj, waut wie wudden opp Enjlisch sajen empowering, ooda dee jeft Krauft, ooda dee jeft Autoritäet, ooda dee jeft Jeläajenheit, om daut Menschen deenen kjennen en de Kjoakj, hia es dit. Un daut well wie wiedahoolen, de Kultur, dee well wie wiedahoolen, wie wellen wieda gonen un junt Jeläajenheit jäwen, wua jie kjennen met june Gowen deenen. Latsten Sindach jinkj ekj miene elste Dochta doa bowen bät lenj bie de Kjinjakjoakj un kjikjt en de Stow nenn, soo aus doa woat jeschauft, tweschen de Service. Un daut es bloos soo schmock to seenen, daut doa sent 12-joasche, 13-joasche un eldre Kjinja, waut doa gaunz bie de Sach sent un see schaufen doa. Un ekj kaun daut seenen, somebody haft an Krauft jejäft. Somebody haft an opportunity ooda empowered, daut see äare Oabeit kjennen doonen. Jo, doa sent some adults un see haben some guidelines un Dinja, some guías, woo see kjennen doa methalpen. Oba daut es bloos een goodet Dinkj, daut dee von 12 Joa oolt kjennen doa en de Kjoakj deenen. Un soo, wie wellen daut wieda doonen, von 12 Joa no hecht, daut jieda eena kaun deenen en dee Städ, wua emma jie de Gow fa haben. Winona säd mie, daut doa sent onjefäa 300 Menschen, waut doa oppjesigned sent, waut doa deenen doonen en de Kjoakj. Un daut es bloos een sea goodet Dinkj. Soo, wie jleichen daut, daut doa soo väl oppjesigned sent un waut doa deenen doonen. Un soo, mie jankat vondoag een bät no Jesus to kjikjen, soo aus hee deenen deed, un seenen, waut wie doavon lieren kjennen. Soo, wie woaren hia en Johanes 13:3 kjikjen. Dit es gaunz toolatst, aus Jesus met siene Jinja toop wia un hee lieed an veschiedne Dinja, wudd ekj kjennen sajen, opp dän latsten Owentkost. Un oba hee lieed an doa some Dinja, waut see kunnen doonen, wan hee hia nich wudd sennen. Un Jesus, dee wist daut, Jesus wist, daut de Voda am aules en de Henj jejäft haud un daut hee von Gott jekomen wia un wada no Gott jinkj. Un soo, mien ieeschta Point hia vondoag es, daut wua de Krauft von häakjemt. Dan de Krauft, dee kjemt von Gott. Un Jesus, dee wist daut uk, daut siene Krauft, dee kjeem von dän Voda. Dan stunt hee opp, dan stunt hee vom Äten opp, läd siene Kjleeda to Sied un bunk sikj een Schalduak aun. Hee goot Wota en eene Komm un funk aun, de Jinja de Feet to wauschen un drieejd met dän Haundduak, daut hee sikj omjebungen haud. Jesus, dee wudd ha kunt hia bloos opp een Stool setten un sajen: "Hey Junges, got holt mol Wota, got holt mol eene Komm un dan fangt mol aun, dise Dinja to doonen." Oba hee wia een deenenda Liera un hee wees an, woo daut schauft. Un soo, mien ieeschta Point es, wie weeten, von wua Krauft häakjemt. Wie en Läwenswota weeten daut uk, von wua Krauft häakjemt, daut kjemt von Gott. Gott haft ons de Krauft jejäft. Un krakjt soo es daut soo, well wie junt en de Kjoakj hia uk Krauft jäwen, daut jie june Dinja kjennen doonen un waut emma Area daut es, daut jie kjennen mootich hia es, daut soo wieda deenen. Jesus, dee jeef siene Jinja de Krauft un Opportunity, daut see uk kunnen rutgonen un deenen. Hee säd to an: "Got rut. Got un prädicht daut Evangelium un heelt de Kranken un got rut." Un ekj weet, hee haft an some Guias jejäft un jesajcht, met woo see daut sullen doonen, oba hee säd: "Got rut." Un hee säd: "Moakt Nofolja, moakt Disciples. Got rut un prädicht daut Evangelium." Daut interessaunte Dinkj es, daut Jesus, dee wia sikj nich onsecha, hee haud nich Angst, ooda hee wia nich, wudd ekj kjennen, haud nich Sorjen, daut wan hee wudd de Jinja sajen: "Got", daut dee opp eemol wudden äwa am äwastaupen, daut dee wudden hecha sennen aus waut hee wia. Hee haud doa nich Angst väa, wan hee wist, waut een deenenda Leida wia, un hee wia selfst uk wellich toom deenen. Un soo, hee haud an de Krauft jejäft, toom daut see kunnen rutgonen. Soo, hee haud nich Angst, daut dee opp eemol wudden hecha komen aus waut hee wudd sennen. Väle Leidasch en dise Tiet, en de Businesswelt ooda wua emma, dee haben Angst fa dän Näakjsten Krauft ooda Autoritäet to jäwen. Wan see dän empowering doonen ooda Krauft jäwen doonen, een Dinkj es, see sent sikj onsecha, waut woat dan passieren, wan dee opp eemol woat hecha sennen aus ekj. En de Jeschäftswelt ooda wua emma es daut sea bekaunt. Waut dan, wan dee miene Städ woat nämen? Waut dan, wan dee woat dan opp eemol hecha sennen aus ekj? Un daut aundre es, wan ekj dän woa Krauft jäwen, dän saj, dit saul sikj aules om kjemmren, waut dan, wan dee opp eemol woat wajchnämen von mie? Nu woa ekj nich mea soo väl kjennen doonen aus waut ekj ieescht deed, ooda woa ekj nich soo väl betolt kjrieen, ooda ekj woa nich soo väl Aunseenen kjrieen. Un daut passieet meamol en de Businesswelt, wua ekj sie bennen jewast, daut Menschen wellen maunchmol schwoa äa Dinkj loosloten, daut see sajen: "No, no, dit es hia mien, dit kaun ekj nich loosloten. Waut dan, wan de Näakjsta daut woat kjrieen, wua kom ekj dan to stonen? Waut woat dan met mie passieren? Woa ekj doawäajen soo väl betolt kjrieen, ooda woa jie mie doawäajen dan noch seenen?" Un daut es maunchmol waut doa aunjeit en de Businesswelt. Un soo, see wellen nich äare Krauft loosloten, wan ekj miene Krauft looslot, ooda de Autoritäet, Empowerment, dan woa ekj weinja haben. Un oba de Jinja, dee kunnen daut veleicht, hauden daut veleicht noch nich kunt vestonen, oba Jesus, dee vestunt daut, daut siene Krauft kjeem von Gott, un Gott, dee es een limitless Gott, soo daut es nich een Limit, hee haft mea, waut hee kaun jäwen. Un soo, doawäajen es daut sea wichtich, daut wie vestonen, wua Krauft von häakjemt. Un ekj hab daut meamol beläft en de Businesswelt un fa de Städen, wua ekj jeschauft hab. Ekj hab äwa miene Tiet, hab ekj fa dree veschiedne Wieets jeschauft. Ekj schauft mol en de States fa 8 Joa, wie wonden doa, un ekj schauft fa een Wieet doa. Un dan hia en Mexiko een poa Wieets. Bie mie wia daut interessaunt, ekj wia een junga Maun, ekj sie noch een junga Maun, oba dan wia ekj noch een jinjra Maun, aus wie en de States wonden. Un de Wieet, dee lieed mie, waut een Servant Leadership wia. Un hee neem mie met, ekj docht dan noch maunchmol soo, wuarom wiest du mie daut aul? Hee neem mie met no de Bank un hee wees mie, wua de Räakjninj stunden. Un hee fua meamol wajch met siene Fru toop. Dee haud noch een aundret Business un fua wajch. Un dan säd hee, äwa de näakjste Moonat, ooda daut wudd hee nich rom sennen. Un soo, dit well ekj haben, soo aus du miene Farmarie hia wieda dreien. Soo, dit kaust du Dinja doonen. Un hee jeef mie een, opp Spaunisch hia en Mexiko saj wie poder, een power of attorney ooda waut emma, daut ekj sajen kunn, wan hee nich rom wia, daut de Dinja wudden wieda gonen. Un even hia en Mexiko, wua ekj jeschauft hab, de Wieets, dee haben mie maunchmol een power jejäft, ooda eene Veauntwuatunk jejäft, wan see wajch sent, daut de Dinja wudden wieda dreien. Un oba ekj wist daut emma, daut wia nich fa mien Goot. Daut wia nich, daut ekj sull wua han komen, daut wia, daut äare empresa wudd wua han komen aus empresario, daut see wudden wieda komen. Un dan haben see mie deenswajch maunchmol de power, ooda de empowerment jejäft, daut ekj kunn wieda schaufen. Un soo, daut wia fa äare company, daut wia fa äa Goot, daut see kunnen wieda komen. Un ekj weet daut, daut Gott, dee haft mie jeroopt, om hia en Läwenswota to leiden, oba aus een deenenda Leida. Un ekj well deemootich met daut sennen un aus een Leida uk deenen un wieda gonen. Ekj weet daut uk, daut es nich fa mien ieejnet Goot, om daut ekj kaun wua hankomen, oba daut es om daut wie Gott siene Vision, waut hee ons jejäft haft, to Menschen leiden, gaunz hanjejäwne Nofolja to woaren, daut ekj woa daut kjennen doonen, nich fa mie, oba fa Gott sien Rikj. Un soo, daut es wua de Krauft von häakjemt. Ekj weet, Gott, dee haft mie Krauft jejäft un hee jeft mie Jesuntheit, hee jeft mie de Gowen un ekj well dee bloos trigjbrucken fa am, oba fa sien Rikj doa. De näakjste Varsch, waut ekj well sajen hia, es Johanes 14, Varsch 12. Ekj saj junt de Woarheit. Wäa aun mie jleeft un woat uk daut doonen, waut ekj doo, un woat noch jratret aus dit doonen, wiels ekj go no mienen Voda. Un soo Jesus, dee haft jesajcht, daut wie kjennen noch jratre Dinja doonen aus waut hee haft jedonen. Hee haud aul dise Dinja jedonen, hee säd daut to siene Jinja, hee säd: "Got rut un doot waut ekj hab jedonen." Hee haft ons jelieet, hee haud siene Jinja jelieet, woo daut to doonen. Hee säd: "Got rut un jie woaren noch jratre Dinja aus dit doonen." Ekj well mol seenen, aus ekj mie hia trajcht finj. Dit es een Varsch, waut mie een bät interessaunt es, wan wie räden von Krauft. Dise Jeschicht hia von Pilatus un Jesus, daut es krakjt ver Jesus jekjriezicht wort, un wia aul sea wee jedonen worden. Un Pilatus, dee wia aul rutjegonen, haud aul de Menschen jefroacht: "Waut saul ekj met Jesus doonen? Dee es nich schuldich, ekj kaun nuscht nich waut finjen aun dän." De Menschen schrieen: "Kjriezich am." Un hee kjeem noch eemol wada trigj nenn, un Jesus, dee räd nich sea to am. Un dan säd Pilatus to am: "Rätst du nich to mie?" Un wie wudden vondoag veleicht sajen: "Soo waut leest? Du brukst aul nich mol mea to räden to mie, daut es die aul too groot, ooda wuarom rätst du nich to mie?" Hee sajcht: "Rätst du nich to mie? Weetst du nich, daut ekj de Krauft hab, om die frie to loten un uk die to kjriezjen?" Soo aus hee haft de Krauft, sajcht Pilatus to Jesus. Ekj wunda, waut Jesus haft jedocht. Jesus woat veleicht jedocht: "Ekj bruk bloos twee Wieed sajen, dan wudd ekj die jlikj de Ieed kjennen wajchstrakjen, Pilatus." Oba daut es nich, waut hee säd, daut es uk nich, waut hee deed. Jesus säd: "Du hast äwahaupt kjeene Krauft äwa mie, wan die dee nich von bowen jejäft worden wia." Un soo, Jesus wist, von wua de Krauft von häakjeem. Hee wist, daut Gott jeef am de Krauft. Un mie es et interessaunt, daut wan ekj met Menschen räd, dee räden noch mea mol von de Bowasta, ooda opp Enjelsch sajen see the man upstairs. Un dee wellen sikj nich Jesus ooda Gott to sajen. Un dise Wäakj, aus ekj daut noch wada läs, dan kjikj ekj eemol een bät frintlich, wan Jesus, dee sajcht hia uk, de Krauft, waut von bowen kjemt. Soo, ekj weet nich, aus wie daut von doa haben, oba ekj wudd junt roden, wie wellen nich bleed sennen, toom Gott sajen, ooda toom Jesus sajen. Un soo, wie weeten, von wua Krauft häakjemt. Dee kjemt von Gott, kjemt dee häa. Un wan wie daut kjennen vestonen, wua Krauft von häakjemt, dan wie aus Läwenswota, dan kjenn wie mea Menschen een Enfluss sennen un wie kjennen mea Menschen rieekjen dän Wajch. Ekj räd dise Wäakj een bät met Jakey un fruach een bät, woo daut deed met onse Leeda, waut wie translaten doonen hia en Läwenswota, waut wie äwasaten doonen no Dietsch. Un daut es interessaunt to seenen, wua de Leeda aulewäajen hangonen. Pastor Benny haud latst een Video nenjeschekjt, wua en Canada eene Kjoakj ons Leet deed sinjen en de Kjoakj, eene groote Kjoakj, waut wie äwasat, ekj meen, eene groote Kjoakj, waut ons Leet sinjt, waut wie äwasat haben. Un soo, ekj well bloos haben, daut wie sellen derch daut, daut wie woaren deemootich bliewen äwa daut un bloos emma weeten, wua onse Krauft von häakjemt un daut wie wieda kjennen gonen un mea soone Staut, soone Dinja doonen. Daut es bloos sea, sea goot, waut wie kjennen de Leeda äwasaten. Nu groot sent doa vea Leeda, waut en Prozess sent, waut äwasat sent, waut boolt woaren released sennen. Un wie kjikjen wieda wajch fa daut. Un wie wellen en de Tookunft mea Material äwasaten no Dietsch, daut mea Menschen kjennen opp Dietsch daut Material läsen, ooda hieren, ooda Videos, ooda waut emma daut aula es, Bieekja äwasaten. Pastor Benny, dee schauft doa sea met, haft met een Deel Dinja aul jeschauft, mearere Bieekja, waut en Prozess sent, waut wie wellen äwasaten. Un soo, wie wellen bloos deemootich sennen aus Läwenswota un sajen, wie weeten, von wua de Krauft von häakjemt. Onse Empowerment, dee kjemt von Gott, nich fa ons ieejnet Goot, oba toom siene Vision un toom siene Kjoakj wieda leiden. Wie weeten, von wua wie komen. Wie weeten, von wua wie komen. Ekj räd een Stekj trigj to een Maun un ekj räd am aun un ekj fruach, aus hee Gott kjand un woo daut stunt met siene Jemeenschoft tweschen am un Gott. Ekj säd: "Wua best du? Woo steit daut tweschen die un Gott?" Un hee säd: "Räd to mie nich von dien Gott." Hee säd: "Ekj weet krakjt, wäa du best. Ekj weet dien Nomen. Ekj weet, daut du best Jacob. Ekj weet, von wua du häakjemst. Ekj weet diene Vegangenheit. Ekj weet, wäa du best. Ekj weet, von wua du kjemst." Un ekj säd: "Ekj uk. Ekj weet uk, von wua ekj kom. Ekj weet krakjt, von wua ekj kom. Ekj kom von wua ekj oppem Wajch wia, wua ekj veloaren wia. Un Jesus, dee kjeem un ekj funk am un hee muak mie frie. Un ekj sie omjedreit. Un ekj säd: "Daut wist ekj uk." Un ekj säd: "Ekj wist daut uk, daut no däm, waut ekj haud Jesus aunjenomen, hab ekj Fäla jemoakt un ekj hab jewossen. Un soo ekj, like, weet bäta, wäa ekj sie, aus waut du weetst." Un soo ekj wia interessaunt, daut dit soo met disen Maun to vetalen. Oba anyway, ekj weet, von wua ekj häakom, un ekj weet uk, wua ekj han go. Un mie denkjt daut von Läwenswota, ekj weet, von wua wie komen aus Läwenswota. Mie denkjt daut, aus wie Läwenswota wullen aunfangen, wie kjeemen toop en onse Hus. Un en onse Gauststow wieren 23 Menschen. Ekj jleew, wie haben nich de Frues jetalt, waut doa pregnant wia. Doa wieren veleicht mea jewast. Oba doa wieren 23 Menschen en ons Hus. Un soo daut, soo fungen wie aun, Winona un Cindy, dee fungen aun, de Kjinjakjoakj to leiden. See leiden de gaunze Kjinjakjoakj. Ekj jleew, doa wieren veleicht 10 Kjinja. Un soo, daut es, wie mol aunfangen. Ekj weet, von wua wie häakomen. Wie sent doa nich jebläwen. Un nu es et aul een bät mea aus een Desch voll. Vondoag, dise Tiet en een Sindach sent doa 225 Kjinja en de Kjinjakjoakj. Un dan sent doa noch 75 Methalpa, derch de beid Services dan. Un soo, doa sent 300 Menschen jieda Sindach en de Kjinjakjoakj, waut doa derchkomen. Un soo, daut haft een kjlien bät jewossen. Un soo äwa de Joaren ha wie jewossen, ha jebut. Un mie jankat vondoag een kjlien bät to räden von dän latsten Buprojekt, waut wie deeden. Un soo, wie deeden Aunfangsjoa, dan deeden wie een Mea fa Jesus Project. Un wan wie sajen Mea fa Jesus, daut es, wan wie Dinja aunbuen, ooda wan wie veschiedne Dinja hia es daut to vebätren en de Kjoakj. Un daut es, wua wie junt Jeläajenheit jäwen, daut jie uk jäwen kjennen to disen Project. Un soo Aunfangsjoa, dan hauden wie een Project, wua jie aula kunnen to jäwen. Un wie fungen aun met daut, un daut wia een 200.000 Dolla Joa Project. Un soo, wie haben veschiedne Dinja doa es daut soo jedonen met daut. Wie haben de Kjinjakjoakj hauden wie een bät mea Rum jemoakt. Un soo, wie haben nu noch mea Rum, soo wan jie wellen Lied aunloden met Kjinja, brinjt dee doa han, wan wie haben mea Rum. Un soo, wie hauden de Kjinjakjoakj, jleew ekj, twee Sindach op. Es daut Aunfangsjoa, es daut aunfunk met de gaunze Covid, dan musten wie toomoaken. Un, oba wie hauden mea Rum en de Kjinjakjoakj jemoakt. Wie haben en de Office mea Rum jemoakt. Wie haben doa some Dinja doa omjeendat. Un wie haben, hia es dit soo en de Kjoakj some Dinja omjeendat met de Screen un some von onse Dinja, waut dee online brucken, dus de Cables, waut doa gonen un soo wieda. Un haben de Flua jefixt. Un soo, wie haben en dit Joa, en de Medd von, wan wie sajen, noch de haulwe Tiet too jewast, haben wie noch een Mea fa Jesus Project jedonen. Ekj well junt daut vondoag bloos sajen, daut es gaunz too jemoakt, wie haben gaunz foadich un wie haben aules betolt un daut es kjeene Schult nich un wie sent bloos sea schaftich, daut wie daut haben kunnen doonen. Soo, ekj wudd bloos jleichen, wan jie junt selfst wudden eene Haunt jäwen fa dän Project, fa een Poat sennen von daut. Välmol Dankscheen fa daut. Un Jesus wist, daut de Voda am aules en de Henj jejäft haud un daut hee von Gott jekomen wia. Wie weeten, von wua wie komen un wie weeten uk, wua wie hangonen. Daut es mien latsta Point. Wie weeten, wua wie hangonen. Un Johanes 18, Varsch 4 sajcht, un Jesus säd to an: "Waut ekj von mie selfst, waut ekj von mie saj, es de Woarheit, soogoa wan ekj daut selfst von mie saj, wiels ekj weet, von wua ekj kom, un ekj weet uk, wua ekj hango." Jesus wia daut gaunz kloa, un ons aus Läwenswota es daut kloa, wua wie hangonen. Un wie wellen wieda gonen met de Vision, waut wie haben. Dit es onse Vision, waut wie haben aus Kjoakj, von Gott leewen un Menschen deenen. En de näakjste Moonat hia woa wie rom dise Dinja prädjen. Wie woaren räden von Gloowen un eene Bootschoft haben wausen, eene aun deenen un eene aun buen. Soo, komt trigj, wan jie wellen een bät mea lieren, woo Läwenswota schauft, waut es june Vision? Wie räden mau eemol von Gott leewen un Menschen deenen. Nu, waut meent daut? Waut es daut werkjlich? Un komt hia han Jakey, ons Schwiasän, hee woat dise Message doonen. Ekj woa wausen un Pastor Benny woat deenen un Kenneth woat buen. Soo woat von veschiedne Menschen sennen, oba woat interessaunt sennen. Soo komt trigj toom daut doonen. Onse Vision, dee woat daut selwje bliewen, wan ekj uk nenkom aus de Senior Pastor un ekj de Kjoakj well leiden aus de Leida. Well junt bloos sajen, daut de Vision, dee blift daut selwje. Wie wellen Gott leewen un Menschen deenen un Menschen erreichen, wellen Menschen leiden, daut see hanjejäwne Nofolja Jesus woaren. Un soo, de Vision, dee woat daut selwje bliewen. Mie jankat een poa Dinja äwa to gonen, waut doa oppkomen hia gaunz em Korten un even daut näakjste Joa. Un some von de Dinja, dee hab wie aul dit latste Joa jedonen. Wie haben junt daut veleicht bloos noch kjeenmol nich jesajcht. Un soo, mie jankat hia een poa Dinja von dee äwa to gonen. Eent es krakjt dän Christmas, dän Wienachtsdrama, doa räd ekj ieescht aul een bät von. Daut es een grootet Dinkj, waut doa oppkjemt, un wie kjikjen verwajch fa daut. Daut es een gaunzet Staff, een Team, waut met daut schauft. Un soo moakt nu aul Plons, daut jie kjennen trigjkomen. Daut woat hia opp disen Stage woat daut jespält. Un latstet Joa wia daut een sea goodet Dinkj. Sea väl Menschen kjeemen rut un äare Läwes woaren veendat sennen, wan see kunnen een bät dichta bie sennen, woo wia daut werkjlich, aus Jesus wort jekjriezicht un de Pries, waut hee haft jetolt fa ons. Eene niee Ministry, een Deenst, waut wie haben aunjefongen dit latste Joa, daut es, wie nanen daut Moving Forward, ooda verwajch gonen. Pastor Benny met een poa von siene Businesspartner toop, dee haben sea met dit jeschauft un met ons Elders toop jeschauft, om dit toopstalen. Oba dit verwajch gonen, dit es een Deenst, waut wie haben, wua een Koppel, een poa Lied sikj om kjemmat, om de Wätfrues, waut enne Kjoakj sent. Un soo, waut dee doonen es, dise Koppel, daut sent Pancho un Maria Dyck. Un soo, waut see doonen es, wan eene Wätfru es, dan foaren see doa han un kjikjen een bät äwa, wua es dise Wätfru, wua steit et met äare Räakjninjs, woo woat see kjennen wieda gonen, woo väl Kjinja haft see, sent enne School, woo woat et doonen met de Dinja, wan sea väl mol, wan eene Wätfru es, dan es daut gaunz een Surprise, daut es nich, wua see opp jeräakjent haft, eemol hastich es waut passieet. Un dan sent dise Pancho un Maria doa, toom met äa toop daut äwagonen seenen, woo kjenn wie äa halpen toom wieda gonen, met Dinja enjaschriewen. Maunchmol sent doa Dinja, waut doa fälen omtoschriewen, von dän Maun no de Wätfru ooda waut emma. Un aul dee Dinja sikj om kjemmren. Un soo daut es een sea goodet Deenst, waut wie haben. Ekj räd jistren met Pancho. Un hee säd, see hauden met sas Wätfrues aul jerät äwa daut latste Joa un an jeholpen met daut. Un soo, wie sent dankboa fa dise Lied, waut doa wellich sent, toom rut to gonen, dee Dinja doonen. Un soo, see schaufen met de Diakonen toop. Un de Diakonen halpen met some von dise Dinja. Un soo, wie haben dän Deenst, verwajch gonen, moving forward. Daut aundre Deenst, waut wie haben, es en daut latste Joa, waut wie aunjefongen es, wie aus Elders, wie fruagen some Mana, aus see wudden jleichen, onse Rotjäwa to sennen. Un soo, dise Rotjäwa, dee sent doa, om ons Rot jäwen, un wudden kjennen sajen, veleicht aun de Business Sied von de Dinja von de Kjoakj, wan wie buen doonen, ooda woo väl wie spenden sellen, veleicht nich, oba aus wie dit sellen doonen, ooda aus wie doa sellen buen, ooda waut see jleewen, een Dollapriess, ooda waut kjenn jie seenen. Un even en dit latste Joa von de Tiet, aus wie doa toomoaken, ooda wada trigj opmoaken, de Kjoakj, dan hab wie emol de Rotjäwa jefroacht: Waut hia jie? Sell wie daut doonen? Sell wie nich? Waut hab jie jehieet? Un soo, see sent doa om ons Rot jäwen. Eent von dee es Jake Thiessen, waut een Rotjäwa es. Eent es Fernando Letkeman un eent es Kenneth Giesbrecht. Un soo, see sent onse Rotjäwa. See sent nich onse Wieets, wie sent nich äare Wieets, oba see komen bloos besied ons un sent onse Rotjäwa. Un soo, daut es daut latste Joa, waut wie daut aunjefongen haben. Noch een Dinkj mea, waut wie nu groots wellen aunfangen, een nieen Deenst, wua wie met schaufen, wan wie verwajch gonen, daut es, wie wellen Vesaumlunk-Deena haben. Un dise Vesaumlunk-Deena, dee woaren met ons Elders toop schaufen. See sent nich Elders, oba see woaren ons halpen met väl jeistelje Oabeit, waut enne Kjoakj fält to doonen, wan doa wua Trubbel es, wua en een Heim, un doa fält fa met Lied to räden un dee met Dinja derch to halpen, opp een jeisteljen Wajch. Un dan woat dise Vesaumlunk-Deena doa sennen. Un see woaren veleicht de ieeschte Kontakt sennen met de Vesaumlunk, wan doa Trubbel es, fa wie Elders dan, om ons halpen met some von de Dinja, waut doa aungonen. Un soo, dit woat aunfangen hia en de näakjste poa Moonat, ooda soo waut, ooda näakjste Moonat, woat et aunfangen, wua dise Vesaumlunk-Deena woaren en dän Deenst nengonen. Un soo, een von dee, daut sent David un Greta Peters. Un daut aundre sent Jeppa un Jolanda Wieb. Un daut aundre sent Jakob un Maria Wolf. Un soo see woaren met ons toop en disen Deenst nengonen. Un vondoag pausent daut nich aula hia sent, wan wie en de Gott leewen Menschen deenen sent, veleicht woa wie an dan hia nopp kjrieen un an Säajen spräakjen, daut jie an uk kjennen seenen. Un see woaren met ons Elders toop von hia wieda gonen, ons halpen met väl jeistelje Oabeit, waut wie doonen. Een aundret nieet Dinkj, waut wie met schaufen, woo wie wieda wajch gonen, daut es fa de Kjinja. Wie schaufen met dän YouVersion Bible App. Väl von junt haben dän veleicht en jun Phone, de YouVersion Bible App, dän Applikation, wua jie kjennen nengonen un de Bibel opp Dietsch hieren, ooda horchen, wua daut Audio es. Un deeselwje YouVersion, dee haft uk een Applikation, een App fa de Kjinja. Un wie schaufen met daut, om daut wie en dän App uk woaren kjennen opp Plautdietsch de jemolde Bilda kjennen doa seenen fa de Kjinja. Un soo fa nu haft Mrs. Marlene Rempel haft aul sea met jeschauft, om daut aula translate. See haft daut aul aula äwasat no Dietsch. Un soo wie luren no daut, daut wie woaren daut kjennen aun dän App nandoonen. De YouVersion, dee schauft met One Hope toop. Un dee doonen bloos wesse Sproaken dit Joa, waut see doa lota nopp doonen. Un oba wie sent opp de List doa, wie deeden dan bät noseenen, wie sent opp de List, daut wie woaren nokomen, om daut wie kjennen aun dän App fa de Kjinja opp Plautdietsch de Jeschicht kjennen seenen. Soo, ekj woa hia een Video spälen. Dit Video, dee es opp Enjlisch. Un fa emma von junt, waut doa wudd jleichen, fa june Kjinja dän App aul rauf to holen, waut opp Enjlisch es, jie kjennen daut doonen. Wie haben daut ieescht mol en de Kjinjakjoakj de Kjinja jesajcht un an jerecommend. Ekj jleew uk een Papia jejäft, daut see kjennen daut met no Hus nämen un de Elren kjennen daut halpen met dän App raufholen, daut see daut kjennen opp Enjlisch seenen. Oba wie schaufen doamet, daut wie doa kjennen uk opp Dietsch waut haben fa de Kjinja. Soo, hia es een korta Video opp Enjlisch. What if your kids could walk through the garden with Adam and Eve? Or journey through Bethlehem the night Jesus was born? Meet the Bible app for kids. Through an animated adventure, your kids will explore the big stories of the Bible, earn rewards for special challenges, open the Bible again and again, and begin a lifetime love of God's Word. The Bible app for kids. Download it now for free at bible.com/kids. Noch een mea Dinkj, waut wie wieda wajch no kjikjen, daut es, wie wellen wada een mea fa Jesus Project opmoaken, wua wie junt woaren Jeläajenheit jäwen toom jäwen. Wie haben noch nich aul de Dinja gaunz kloa, äwa de näakjste poa Wäakj, wua wie doamet schaufen, waut wie aules krakjt wellen doonen. Poa Dinja, waut wie aul weeten, waut wie wellen doonen, es, wie wellen fa secha waut mea Jelt brucken, toom mea Dinja äwasaten opp Dietsch. Un soo, wie wellen met Material schaufen, wie wellen mea Dinja oppschnacken, mea Videos moaken, sent daut soone Dinja. Un wie wellen uk hia soo bie de Kjoakj waut mea doonen. Hia aum Wajch well wie noch een bät mea Oabeit schaufen, soo aus de Enfoat ooda de Aunfank bie dän Wajch doa von dän Korridor bat aun Highway, daut Biet, daut well wie doa daut soo paven. Un soo, wie wellen uk een Battery Backup Dinkj hia en de Kjoakj nensaten. Veleicht kjenn wie daut uk een Poat von daut moaken, wua jie kjennen uk jäwen to daut un veschiedne mea Dinja. Lota woa wie mea sajen von daut. Oba doa kjemt wada een mea fa Jesus Project opp, wua jie kjennen jäwen, besied waut jie hia aum Sindach zemorjes jäwen doonen. Soo kjenn jie junt nu aul een bät vereed moaken, wan jie uk wellen Poat sennen von mea doonen fa Jesus, mea en daut näakjste Joa. Noch eemol Johanes 3, Varsch 35. De Voda es sien Sän soo goot un haft am aules en siene Henj jejäft. Wie sajen veleicht daut, jo, daut es leicht to sajen, de Voda, dee jeef sien Sän aules en siene Henj. Dee haft Jesus daut aules jejäft, oba woo es et met mie? Wan de Bibel sajcht daut en diene Henj, daut meent dan, waut du en diene Henj hast, daut es aules, waut die brukt, om Gott siene Mission wiederleiden. Waut emma diene Mission es, waut emma diene Mission es, waut du hast. Un soo, Moses, Gott, dee räd to Moses un Gott, dee fruach am: "Waut hast du en diene Haunt?" Un hee kjikjt un hee säd: "Een Stock." Un dan säd hee: "Well, dan schlo dän Stock aun dän Steen aun un Wota woat doa rutkomen." Jesus, dee brukt, ooda Gott, dee brukt daut, waut du en diene Henj hast. Waut hast du en diene Henj? Daut es leicht to sajen, well, Jesus haud daut. Un hee wia Jesus, Gott wia Jesus sea goot un hee deed aules fa am. Du frajchst veleicht, well, es Gott mie uk goot? Ooda waut es en miene Henj? Un daut, waut ekj en miene Haunt hab, waut kaun hee doonen met daut? Johanes 17, Varsch 23. Doa sajcht Jesus, dit wia aus hee nom Kjriez jinkj. Un dit wia een Jebäd waut hee haud. Hee bäd, hia es dit soo. Un hee bäd, wudd ekj kjennen sajen, fa ons. Hee bäd to dän Voda, to sienen Voda, un hee säd, daut de Welt doaraun seenen kaun, un wan hee sajcht de Welt hia, daut es ons jemeent, daut de Welt doaraun seenen kaun, daut du mie jeschekjt hast un daut du an, an hia, daut es aus wie, daut du an soo goot best, aus du mie goot best. Gott, dee es die krakjt soo goot, aus waut hee Jesus wia. Es daut nich wundaboa, daut wie kjennen dee Konferenz haben un wie sajen, jo, Jesus wia goot, oba es hee mie goot? Yes, hee wia. Hee bäd to dän Voda un hee säd, wie sent daut, daut du an krakjt soo goot best aus mie. Un soo Gott, dee es ons goot. Gott, dee es die goot. Un de Froag es bloos, waut hast du en diene Henj? Toom dise Vision, waut Läwenswota haft, toom dee wieda gonen. Waut es en diene Haunt? Veleicht sajchst du, well, du hast noch besied noch eene aundre Mission, du deist noch aundre Dinja. Daut es sea goot. Kjikj doano, waut du kaust doonen, waut kaust du doonen. Un wan du nich weetst, kjikj, waut es en diene Henj, waut es en diene Mission. Ekj jleew, daut Gott, dee haft Läwenswota, aules jejäft en onse Henj, en diene Haunt, miene Haunt, en onse Henj, toom de Mission, waut wie haben, wieda to gonen met dän Vision, waut wie haben, met dän Mission, waut wie haben, toom wieda to gonen. Wie haben aules en onse Henj, waut daut brukt, toom daut wie kjennen wieda gonen. Un soo de Froag es bloos, waut hast du en diene Haunt? Es et toom hia en Läwenswota schaufen? Es et toom eene aundre Mission doonen, waut du besied noch hast? Waut emma daut es. Kjikj, waut es en diene Haunt un bruk daut un weet daut, daut Gott es die goot. Hee haft die aules jejäft, toom daut du kaust wieda wajch gonen. Well wie toop bäden. Voda em Himmel, dankscheen, daut du ons goot best. Un dankscheen, daut du ons hast Gowen jejäft, un daut du ons hast Dinja en de Henj jejäft, om daut wie kjennen de Mission, waut du ons hast jeroopt, daut wie dee kjennen wieda wajch gonen met daut, daut wie aules en onse Henj haben, waut ons fält, om daut wie kjennen wieda wajch gonen. Ekj bäd nu fa jieda eena hia, daut du woascht to an räden, Heilja Jeist, daut see woaren en äare Henj kjikjen un sajen, waut es, un froagen, waut es en miene Haunt? Waut es et, waut ekj kaun doonen? Räd to ons, Heilja Jeist. Un wies ons, woo wie kjennen wieda gonen aus Läwenswota, daut wie kjennen bloos dien Rikj buen, daut du woascht veharlicht woaren. Wie lowen die un wie danken die en Jesus sienen Nomen. Amen. Näakjste, kjikjt een bät no de Screen, hia sent some Bekauntmoakungen. Goodemorjes, Läwenswota. Mien Nomen es Kenneth Giesbrecht un dit sent onse Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. Wie plonen wada met de Vision Class auntofangen. Dit Mol woat Oktoba dän 22. un 23. Klock 7 Owes sennen, hia bie Läwenswota Kjoakj. De Vision Class es fa aule Menschen, waut wudden jleichen een Jlied to woaren, een Methalpa to woaren, ooda bloos mea Information jleichen von Läwenswota aus eene Kjoakj, waut wie jleewen doonen un woo wie schaufen doonen. Wan die eent von dise dree Dinja interessieren deit, send die opp bie dän Information Desch fa Vision Class, Oktoba dän 22. un 23. Wan du hia vondoag zemorjes best un du hast die Plon to befrieen dit Joa, send die opp fa de Premarital Classen, waut nu en Oktoba un November woaren aunfangen. Näakjstet Joa plonen wie uk wada Premarital Classen haben, dee woaren Februar un Moaz sennen. Soo, wan jie een Plon haben to befrieen, send jie opp fa eent von dise twee Premarital Classen. MOPS fangt nu uk en Korten aun, hia es de Video fa daut. MOPS es eene Organisation, waut äwa de gaunze Welt es, un see sent Mames, waut doa Kjinja haben, waut doa unja de Schooljoaren sent. Un see komen tweemol de Moonat toop un doonen sikj unjarenaunda erbuen. Wie lieren von woo bätre Mames to sennen, woo onse Kjinja en christlichen Wajch opptotrakjen un veschiedne aundre Lieren, waut see komen un ons lieren doonen. Eemol de Moonat doo wie doa een Craft aus Mames aula toop, bloos toom waut aundret doonen. Un aul dit doo wie wäarent onse Kjinja bowen sent, met Babysitters un met Lierasch. See haben doa eene Klauss, wua see uk von Jesus doonen lieren. Un wie kjennen een bät Break haben un heeten Koffe un Freestikj toop haben. Soo, wan du eene Mame best met junge Kjinja, waut unja de Schooljoaren sent, es MOPS fa die, toom die erbuen un toom komen Frind moaken, äwa däm, waut wie no diene Kjinja oppaussen doonen. Fa dee von junt, waut daut nich kjanen, dan hia bie Läwenswota hab wie twee veschiedne WhatsApp-Gruppen. Eent es fa de lokale Jemeent, wan du hia dicht bie de Raum en Cuauhtémoc Area wonen deist. Daut es fa Bekauntmoakungen, rutschekjen un eent, waut ons hia dolla lokalmente aunjeit. Dan hab wie noch eene tweede WhatsApp-Grupp, daut es fa gaunz rom de Welt, wua wie Leeda rutschekjen doonen, äwa Gott Jeschichten, Deepa, veschiedne aundre Dinja. Soo, wan du noch nich Poat best von eent von dise Gruppen, ekj wudd die Moot toospräakjen, sign die doa opp, jie kjennen ons een WhatsApp schekjen no de Numma, waut jie hia seenen, ooda jie kjennen no dän Informationsdesk gonen, toom junt doa oppschriewen fa eent von dise twee WhatsApp-Gruppen. Jieda Sindach, 10:30 zemorjes enne tweede Klausstow, hab wie eene Jebädstiet, wua wie fa 15 Minuten fa de gaunze Omjäwunk, fa onse Menschen un fa onse Kjoakj bäden doonen. Ekj wudd die Moot toospräakjen, got doa verbie. Jie kjennen nenn gonen, wan jie wellen, dan rut gonen, wan jie wellen. Un daut es bloos eene goode Jeläajenheit fa aul onse Menschen un fa onse Omjäwunk entostonen en Jebäd. Un dan toolatst, wie haben Lebenswasser Koma, daut es aun dise Sied Kjoakj. Doa kjenn jie verbiekomen, wan jie komen, kjlien bät ladich es, un fält doa aun Äten. Un de Diakonen woaren junt een Pak Äten toopstalen, gaunz omsonst. Ooda wan jie wellen jlikj Lebenswasser Koma to unjastetten, jie kjennen doa Jelt ooda Äten hanbrinjen. Daut es aules von mie vondoag. Hat eene jesäajende Wäakj. Hey, wie sent toom Enj jekomen von disen Servicio. Wie haben een Jebädsteam hia soo, wan irjentwäm von junt Jebäd fälen deit, komt hia soo no väaren, see sent hia toom fa junt bäden. Doa es kjeen Dinkj, wua wie nich kjennen fa bäden, wua wie nich kjennen froagen, daut see fa ons bäden doonen. Soo, wan doa irjentwaut es, wua du wurscht jlikjen, daut see fa die bäden doonen, dan komm bloos no väaren un dan woaren see hia soo fa die bäden. Ekj well noch een Säajen bäden äwa junt. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Voda em Himmel, dankscheen fa ons säajnen, dankscheen fa bie ons sennen. Ekj froag, daut du woascht ons bejleiden derch dise Wäakj un säajnen jieda een, waut hia soo es. En dienen Nomen. Amen. Woo kaun ekj seenen, daut es goot, wan miene Stemm